Komandu Munisípiu Dili husu ba adeptu sira atu respeita regra sinais tránzitu wainhira halo konvoiu durante jogu Copa Mundial. Jogu Copa Mundial sei hahú iha loron sesta fulan Juñu no tama ona jogu semifinál. Tanba ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu Munisípiu Dili kontinua koloka membru sira hodi halo patrullamentu, liuliu adeptu sira ne'ebé mak akompaña jogu Copa Mundial ne'e. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Asistente Komisáriu Orlando Gomes hateten, adeptu sira tenke respeita sinais tránzitu iha fatin públiku sira atu labele impede movimentu transporte. Ha'u hakarak apela ba joven sira husi Komandu Munisípiu Dili, apela ba joven sira para atu nune'e bele kuandu wainhira maka ita-boot sira fans ba iha nasaun ne'ebé maka hetan vitória, wainhira halo pawai karik, mas tenke kumpre nafatin regras kódigu tránzitu ninian. Tenke uza asesórius motorizadus nian, espellu, uza kapasete, asesóriu sira-ne'e tenke kompletu tuir kódigu estrada nian. Tanba ita mós tenke respeita ba ema seluk ne'ebé mak hala'o hela movimentu, ba ema sira-nia nesesidade ka ba servisu ka, ida-ne'e ita tenke respeitu. Ita kumpre regras kódigu tránzitu ninian, buat hotu sei la'o di'ak. Ne'e mak tanba ne'e Komandu Munisípiu Dili apela ba joven sira, ha'u fiar katak joven sira, sira bele entuziazmu ba iha jogu sira ne'ebé mak manán, maibé sira mós tenke kumpre nafatin ita-nia regras, ita-nia lei iha nasaun Timor-Leste. Atu nune'e ita hotu-hotu bele hamutuk para kria espasu ne'ebé mak di'ak, kria situasaun seguransa ne'ebé mak di'ak iha ita-nia nasaun. Orlando Gomes informa durante jogu Copa Mundial hahú, PNTL Munisípiu Dili liuhusi seksaun tránzitu prende ona motorizada sira ne'ebé mak komete infrasaun no la tuir regras sinais tránzitu. Durante ita prende motorizada sira ne'ebé mak kanu-resin, ho sira ne'ebé espellu, ho sira ne'ebé mak la uza kapasete. Ita prende motorizada sira tau iha komandu, depois ita prega infrasaun ba sira, depois sira bá selu multa, mai sira bele foti sira-nia motór. Agora sira ne'ebé mak uza kanu-resin, kanu-resin ita sei la fó. Ita sira lori kanu ida standar mai, monta tiha, depois mak sira selu tan iha banku, depois mak ita bele fó sira-nia motór. Para ita komesa eduka ona ita-nia joven sira para atu nune'e bele kumpre regras kódigu tránzitu iha ita-nia nasaun. Motorizada sira ne'ebé PNTL prende daudaun ne'e balu sei para iha edifísiu PNTL Caicoli, enkuantu balu na'in foti ona tanba selu ona koima. João Bosco Dias, Dilma Suzeiti, GMN.